Okey, um kitai betemu baru ba channel Panggau Libau TV. Munyi ke udah semaya ke aku hari nya, aku udah interview siku indai tuai orang ti kita agi ingat ke post ku hari nya Bang Anak Maran. Nyadi, aku akan ngiga orang ke tuai-tuai baka tu iya ke mayuh penemu, iya ke nemu-nemu tai kelia pasal adat-adat lama. So aku akan datai ke rumah iya, aku akan interview iya. Ditu kitai meda siku petuai tu. Aku deka berandau enggau iya nanya nama informasi ba iya pasal adat laban iya lebih nemu agi pasal adat uhh pengawa kitai Iban. Okay. Jadi ake ake ngangau ke nuan neh. Okay. Ulih nuan madah sapa nama nuan ke bendar ambi orang ke meda tua tu legi engka nya bisi bala nuan meda legi. Nemu sida iya tusut iya. Au ulih ulih. Ini nama aku tu tadi Sigat ai Angking anak Sigat. Angking anak Sigat. Au menua asal aku tu tadi ba Seraman din. Seriaman. Au. Oh, kati. Ba Geran din, ba Geran Setumbin. Geran Setungging. Setumbin. Setumbin, Au. Seriaman. Au, Seriaman. Okey. Pindah ke Miri kitu taun bila? Pindah ke Miri kitu aku taun 93. 93. Ha. Pindah pindah gawa nya? Au pindah gawa. Rambau nuan pindah ke Miri ketu taun 1993 nya. Pindah gawa kereja nya ke? Au pindah kereja. Pindah kereja. Au. Lalu netap di Miri meh nya? Au netap di Miri tu. Au. Lalu bebini? Au bebini. Berapa iku anak nuan ake? Anak aku tujuh, iya ke laki tadi enam, indu siku. Indu siko. Sigi asal Iban menua Sarawak tu ti. Indai aku suba ari sepiak nin apai aku orang ditu. Sepiak nin sepiak nyin tunga Indun? Oh ya. Tapi sema enda jauh. Enda jauh. Kira diatu kurang lebih ka dua jam datai ke rumah ku Bukit. Kati nama menua kita ba Indun? Menua kami ai Ketungau. Oh. Ai ketungau. Aa nya ka ku pemanah iya tadi video baka tu apabila enti orang meda tunga ari ketungau ke ende so sida iya agi meda nuan ake. Sapa nama indai nuan ke bedin ake? Indai aku Luning. Luning. Aa okay Luning indai nuan Luning tadi ari ketungau Indonesia nya. Iya nyadi belaki ke Sarawak kitu. Okay apai nuan tadi ake sapa nama? Sigat anak Sungking. Nya ke ari Sri Aman nya. Au. Jadi kita bala peninga subscriber tu channel Pengulih Bau TV ti kita bisi ninga randau ke meda aki tu kita ke kala nemu sapa ke nama Sigat nya tadi apai iya ari Sri Aman enggau indai iya tadi ari menua Sepenyin Kalimantan tunga menua Ketugau. Aku nemu nuan tu tadi aki laban ari padah madik ku nya. Nuan tu tadi ati nemu berubat. Aa nyadi nya randau tu ke batang amai tu laban nuan nemu berubat nemu ngubat orang. Aaa tau dikumbai manang nah kinih. Aa ya tau. Nyadi pun iya tadi aaa nuan tu tadi ati nemu ngubat orang tau pun nuan nyadi manang tu tadi baka ni ke cherita iya ati. Aa nyadi cherita aku pun nyadi manang. Besai ke jaku ati. Aku tu tadi agi mit umur 11 taun. 11 taun. Au. Ari umur 11 taun aku bisi datai batu taring baka taring babi nya tang ukai ambi ku ari babi. Utai nya selalu buai aku. Datai kediri? Ah datai kediri. Ari mimpi? Ukai, udah datai baru bisi mimpi. Nya ku nanya nama tuju tu dalam mimpi ne tadi. Iya madah ka aku kena bemanang. Kena bemanang. Okey. Oh reti nya ari umur nuan 11 taun. Ya. 11 taun tadi udah nemu ngubat orang nya? Udah. Sigi udah nemu. Enda nya. Aku tu tadi datai ke Miri kitu enda aku enda terus nguba orang nadai orang nemu da aku enda meh madah ke empu. Enda nya bisi betemu enggau bala deh bala ari Kalimantan. Bala ari Kalimantan tadi enda jauh ari menua kami laban sida udah berubat ba aku berubat chara menang lah. Haa nya baru nyau tusi bala nya ditu deh. Madah. Au madah ngagai siku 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 haa ketuai nya nemu berubat chara manang sida iya. Haa nya aku aku nya selalu dau ngambi orang berubat ke nya. Nya ke ngujung ke tadi uhh orang mayuh nemu nuan nemu ngubat. Ya. Haa reti nya tadi ari utai ke dek anjung antu nya tadi neh. Haa. Dinya iya madah dalam mimpi nuan ake. Au. Berengkah ngubat ari umur 11 taun sampai diatu. Ah sampai diatu. Sampai diatu. Hmm. Uh, mayuh menua nur dah nuan bejalai ngubat orang ake? Oh, mayuh ha. Datai agai KL kin udah, Sabah udah. Tai Kuala Lumpur kin, dambi orang. Au, dambi. Brunei nya udah. Ah. Okey, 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 okey. Iya ke berubat chara jejauh tu diri sida ari aaa menua Orang Putih ngan bisi. Bisi ke neh? Aa bisi. Kita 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 Iban nya? Ukai ne sigi Orang Putih. Orang Putih ah. Au. Ngena bilun sida kitu. Oh datai kitu. Au datai. Empu neh. Hmm. Datai ke Miri kitu nya? Ah datai. Nuan sigi di Miri enda ke neh? Ah sigi di Miri. Baka enti baka aku ka nguna nuan, aku ngambi nuan ke menua aku baka nya. Au ke nya ulih. Tauka aku datai ke rumah nuan ditu. Au ulih. Ba Miri tu ba dini ke? Ah ba Miri tu ba Bakam dia, Kampung Raan Bakam. Bakam Miri ditu. Au. Dini dini Bakam. Kin eh. Oh. Jadi bila-bila masa enti orang ka beguna kena berubat sigi ulih meh nya ba rumah. Ah ulih. Ngambi. Hmm. Kadang orang ka belia-belian tu ba rumah aku selalu. Ulih ngena rumah nuan dia. Ulih. Hmm. Kelimpah ari ngubat orang tadi daki, bisi ga ngintu pengawa baka beramban, nimang, burung semua bisi nya agi gaga nuan? Aaa ba menua kami din suba Seraman bisi da miri tu nadai mina te sandau hari dua kali aja. Sandau hari. Au. Ba menua ni nya agi? Aaa kali ba permai dia. Oh permai nyin. Au. Aaa sekali ba Bakong. Bakong ya tunga menua kami ti. Au. Gawai Sandawari neh. Ya. Bisi aaa masuk reti ku tu tadi pemayuh-mayuh nuan dah ngubat orang ari umur nuan 11. Berapa umur nuan diatu ke? Aaa umur aku 59. Taun tu? Au. 59. Au. Ari umur nuan 11 taun tadi sampai 59 taun diatu nang ngubat orang da kinan Ya. chara manang. Au. Bisi kini aaa pemedis orang nya tadi ke pedis amai deka rubat nuan ake. Oh mayuh. Oh mayuh. Chunto iya? Aaa iya ka enda alah ubat aku tadi enti baka iya kena utai orang da. Au. Aaa nyadi penemu ku enda datai dia, enda datai ngagai beliau penemu beliau nya tadi. Aaa nya enda ulih ubat aku. Mayuh ka sida ke nadai. Oh. Au. Enda ulih ubat ngena chara nuan empu menya reti iya. Au iya. Kala aaa peti nama nya kala ngubat orang kena buyu nuan ake. Kala. Buyu nama? Sekali aaa anak father ba Taman Tungku dia. Anak father? Au. Oh semayang. Au. Nyadi ka belian ba rumah sida iya apai enggau indai enda setuju. Laban sida udah semayang. Au. Aaa udah nya baru anak father tu bai tunggal sekali iya ngagai rumah kami ba tebing tasik dia suba. Sida udah berengkah niki datai ke rumah aku tadi. Aku agi luar. Benung ke runggok luar tadi. Tau peda ku mensia siku ngena baju putih. Lalu ngangau ngagai bala sida iya ku, nama kaban kita enda su niki? Ku. Ko pening sida iya pening pangan diri ke nya. Nadai iya ku sida iya dan udah ditu magang. Ninga te ke nya tadi aku lalu bejalai lubah-lubah ke dapur. Ambi ku duku bai ku nurun ari dapur nyin. Nyau semak kerita ne tadi duku nya. Lalai. Ukai ku lalai ku belakang ke nya. Semak kerita tu lalu pantak ku dia. Iya ke dipeda nuan nya ngenda Iban nya. Mensia enda nemu bansa lah. Mensia sigi mensia. Lalu pantap nuan dia anak ke. Pantap. Udah pantap ku iya lalu manjung akai. Menya nyau iya lesap. Mati meh nya. Enda peda ku. Aaa sekali sida pulai datai rumah sida taman Tengku din. Sida lalu telefon ngagai ku kitu. Bisi bangkai jelu ku sida ba jaman kami dia. Jelu nama ku ku lalu gambar sida. Udah gambar sim ngagai aku nya jelu turun. Aaa buyun turun. Mati ba jamban sida. Mati ba jamban sida. Akai akai. Aku ke mantap ditu ba rumah tu betasik ne. Reti nya tadi, antu nya nyaru diri masuk ba enturun nya pia Ya, ne. ya. Enturun nya ngachau anak father nya tadi. Au. Indu laki anak father. Indu. Indu. Nya antu nya tadi ulih dinga tua jaku iya tapi tua enda meda mina anak father nya meda iya. Oh iya amat iya kena kachau nya deh. Au. Nama iya ditunang nya? Ah ditunang iya. Lama kini udah kena tunang nya? Ah lama iya agi dalam dua taun bisi iya. Laban terubah ne tadi nunang madi iya. Au. Oh nunang madi iya. Ah mati madi ne tadi lalu pindah ngagai iya. Akai neh. Nyentuk ke mati menyadi iya nya ditunang buyu enturun nya tadi. Au au. Mati madi iya lalu pindah ngagai menyadi siku nya. Ah madi ke biak. Nama meh sida laun ngadu ke nya nah ke. Nya mih sida majak semayang tadi utai nya enggai lari. Oh. Ukai ka kitai bejai ka semayang tu Ya, ya. mula semayang. Ya, ya, enda. Oh. Mati reti nya tadi lebuh sida iya nganjung anak serai ngagi rumah nun kia antu nya niti iya ne. Niti, niti. Tang mina nuan aja ulih meda iya ke. Au, aku aja meda. Nuan enggau nuan enggau anak kena rasuk tadi ne. Au. Mati nemu nya enturun. Au enturun. Hei. Jai endar ga jelu eh antu. Au. Keni pengudah nya nadai agi iya ngachau enda? Nadai. Em nya gerai tu dah. Ooh. Nyadi cerita siti tu tadi aku ngubat orang Seraman tu orang Kuang. Seraman. Au orang Kuang. Nyadi sida ne tadi udah mendam ba Miri ditu nadai agi ba Engkuang din. Oh lama lama pindah ke Miri. Au. Heeh. Mayuh endur berubat tudah anak menantu iya mesti baik ke hospital. Nama pemedih ne tadi? Tang nadai berupai pedih iya. Mina baka orang ke sut enda ga sut ulih jaku manah baka kitai tu. Oh, tang iya nadai munyi ku orang. Iya nadai sakit. Nadai. Tang iya asut. Asut. Anyong ke sepital nadai pedih ku dutur. Ah nadai. Udah nya dah ke. Udah nya iya ku di alu niki di enggau sepital nya. Niki ke nya iya niki. Indu laki nya. Indu datai datah da mama iya. Niki di diang. Aaa pengujung iya baik lalu ngagai ku pia. Belian, belian ba rumah ku. Baka ni ka ku belian tu tadi enti kita pekerah nya chukup aku lain cerita lalu belian tu enda sama. Enti pekerah enda chukup lain agi ka cerita tu nya. Nya sida lalu nanya baka ni ka layan sida iya. Enda ku ti laban ti buyu pengudah ke iya. Enti ti bisi munuh babi munuh manuk te nya bunuh ku buyu nya tadi. Bunuh ku mamai. Nya baru iya madah laki ku kereja tasik ku iya. Aaa nadai orang ngiga babi manuk nyamai lah lantang ngiga. Tang manuk aja meh tudah bai. Enti ke nya, aku enda munuh iya, palu ku aja. Enti iya mati palu ku manah meh ku aku madah ke iya. Meh nya belian ke iya dia ku tadi. Anjung ku piring ke luar. Ba lema ku meda datai besai ira nya, besai tinggi. Oh. Nah Iban mensia nya nemu bagi Iban Cina. Tang besai tinggi. Au besai tinggi. Bebulu enda? Nadai. Nadai ka kitai Iban tu meh. Baka kitai Iban memang. Hmm. Tambi ku pansuh pulut kitai nya. Palu ku ngangam ditu ku maru. Ba pegu iya. Au. Enda nya lesap enda peda ku agi. Tenggau sida kia ta labuh tisik tengiling tiga iti. Tisik tengiling. Au. Tisik tengiling. Labuh ba endur. Enda ku malu. Au iya malu. Atai rumah ku madah ke adik buyu tengiling ku ku. Pia udah ga tisik tengiling atai ba biak aku ku nak nemu sapa orang nyimpang ku iya. Bantai ke iya ku deh. Ha tu dia ba biak ku tu nadai kami enda kala bulih tengiling. Tang tisik nya tak bisi bebiak iya neh. Au. Ku nyelai mai. Em. Enda kala ku ninga buyu tengiling ah kai baru iya ku ninga. Pia. Ulih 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 buyu tengiling. Engka nya iya ke ulih niki dinding sepital tadi neh. Au ah. Iya ke kena buyu nya indu. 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 Keni ke buyu tadi mati nya ke? Nadai. Enda mati. Em. Oh laban pengeras iya enda chukup. Au. Laban iya ngena manuk aja neh. Ya. Enti iya babi baru iya mati. Mati. Aaa baik meh nya. Iya ke enda mati iya luput nama iya agi iya ngachau indu nya baru. Nadai laban nya baka tu deh. Nyadi pulai belian ari rumah kami tadi datai rumah din iya lalu mimpi. Indu nya tu. Aaa mimpi madah ngagai aku ga mimpi iya nya. Telepon ngagai aku. Iya mimpi asuh dep semayang. Dik mesti semayang. Tapi nyamai ku nemu dik, dik ngena baju nama baju kebaya. Baju kebaya mirah kena dik. Ngambi ka ku ngelala dik laban mayuh re dia enda kelala. Enda ngelai ke. Au dik dik enggau ku pulai tu dah semayang pulai ku iya. Lalu enda semayang nyentuk ke diatu. Indu nya tadi. Suba ne sigi udah semayang. Semayang meh. Indu nya tadi bemimpi asuh orang semayang tang mesti ngena baju kebaya mirah ambi nyamai orang ngelai ke iya. Abih semayang bai orang pulai. Reti nya tadi enti iya amat ngamat mimpi kadang iya lalu mati. Nah nya ko aku tadi. Nasib agi enda lalu semayang nitih ka jaku orang nya. Bai parai kitai. Laban tenggiling nya agi idup. Agi idup iya palu. Enti pantap mati iya. Keni ke tisik nya suba daki agi ribun iya kini? Buai iya. Buai iya. Ha. Oh nadai ga oma laban nya tisik buyu neh. Au. Engka tak beri antu ka nemu nulung iya. Em. Engku tadi bai aku. Oh bisi ga ngede? Bisi. Berapa iti? Tiga iti nya kelabuh dia lalu bai aku. Em. Enda lama ga nya bisi sebulan ba aku lalu nyau. Enggai. Em enggai. Ngai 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 dibun nuan neh Au. Aba aku jai malu iya deh. Nya iya enggai. Sigi mimpi mamai iya. Hmm. Keni keni kindu nya diatu nadai agi tengiling nya ngachau iya neh. Nadai manah. Baru iya keni. Manah. Enturun tadi tengiling. Au. Kala keti ne menya uhh kita kelia kelia sebake uhh tajau ke nemu nyabak nya nemu nya nunang orang ake. Ah nemu. Tapi enda semua tajau. Iya tajau bisi naga diri ke nya nya nemu nunang mensia. Enggau tajau ke chelum nya kura tuai kelia tajau jugang nama nya. Oh. Ke chelum nya. Iya tajau ke bisi naga diri tu tadi kumbai orang tuai ningkat tali. Kati? Ningkat tali. Ningkat tali. Nya ke nemu ngachau kitai neh. Ah nemu ngachau tajau diri nya. Oh, ngasuh kitai sakit penama semua. Ya. Buyu tua nemu ga nya. Nai. Hmm. Kala nuan ngubat orang kena kena nya ke? Uh, baru tu bisi aku ngubat orang kena wet din. Sida nya mayuh tajau asai ku 17 igi tajau. Oh. Udah buai ku ke gambar enti agi bisi. Bisi ke mantai ke? Mantai ke ni. Keni kisah nya dah ke? Ah, kisah ya katu. Ah. Ya nya sigi enda gawa laban nyaga ne. Ba rumah panjai nya? Ah rumah panjai. Au. Hmm. Berubat ngagai ku pia ya. Au. Enda bilun ya ari nya. Kemiri kitu. Au. Laban enda tau ninggal ka anak iya deh. Anak agi mit. Hmm. Iya udu sakit. Hmm. Ubat siku enda gerai, ubat perintah enda gerai. Ubat ra kampung mayuh ngubat enda gerai. Hmm. Nya aku nanya iya. Aku ka nanya dik, dik bilik tuai ka ke ibun dik enti dik tauka bilik baru dik ba perumahan. Nya baru iya cerita ga aku, aku tu meh ngibun bilik tuai kami. Ila meh aku ngesin ke dik gambar tuai utai ke tuai ba bilik kami. Iya. Au enti ke nya ku madah ke iya. Iya udah ku udah ku ngubat iya ku madah ke iya. Enti ke nya tajau kita ke ba tisi nya tadi iya kira nombor satu lah ari tama ke bilik de nya. Jadi enggai meri ngagai orang bukai enggai malu iya. Mesti ka bunuh kendi babi nya ku kena den selan iya. Lalu simpan duit babi mimit dalam tajau diri. Aaa udah nya takah ke dua minggu iya udah ngadu ke nya tadi mimpi ke iya madah ke aku. Udah ku beri ke iya tang ku bisi pasal mimit mimpi. Mimpi meda iya ka ngachau aku. Tapi ulih tulak aku ku iya. Tulak aku ngena babi nya. Lalu enda munyi ku iya. Dalam mimpi iya nya. Ya ya ya. Manah udah diatu manah nya gerai. Nyadi tajau nya tadi enda nyadi dibuai enda nyadi dibelah tang diintu ngena babi neh. Au. Kerat kerat babi nya. Engkah ba dalam tajau nya mimit. Ya. Nya ke nulung dalam mimpi ne tadi. Au. Aaa dalam mimpi iya tajau nya ka ngachau iya. Ka ngachau iya. Tulak enggau babi nya lalu enda nyadi. Oh. Sei be be reti tadi. Betul mih intu nya nah ke. Au betul. Jaga gerai bah. Tajau nya ngachau iya suba ngasuh iya sakit neh. Ngasuh iya sakit. Taja pan berubat enda gerai. Enda gerai. Mayuh endur berubat enda gerai. Laban bisi madi angkat aku ura kapit tadi nya ke nusi ga iya. Mayuh mayuh buyu ake. Uji nuan nyebut ake berapa berapa bansa buyu kitai ke udah diubat nuan ake. Enturun tadi neh. Tengiling. Aaa tajau. Tajau. Nama agi ke udah diubat nuan ake? Aaa batang nibung. Buyu batang nibung. Ya. Nai bekeni ke nya da ake. Uji nuan usi ke mimbi. Aaa iya batang nibung tu tadi. Baru ninga. Nya ba menua ke midin. Ba Seraman. Ukai. Ketugau. Ba Kalimantan. Ah, Kalimantan. Menu indai nuan. Au. Bisi indai tuai orang siko. Ya beranak tiap taun ya bisi tubuh, bisi angan doang utai. Oh, dep bisi laki nya? Ah, bisi, bisi ah, laki. Bisi laki. Tang eh tetap taun bisi tubuh. Au, dua tiga bulan ya udah bisi tubuh nemu nyau ga anak gugur. Nai. Ah, taun siti pansut ga anak iya. Ada dua bulan tiga bulan nyau ga anak iya. Lima anak iya nadai dah. Apu neh. Ah, nya baru iya ngiga ku. Ngiga ku belian. Belian munuh babi tu dah, manuk bunuh, babi bunuh. Agi ke ku, enti ku ambi duku ke rumah dulu. Nibuh ke sida iya bisi kami ditu duku pengayau udah kena orang bunuh kelia. Au manah nya ku manah. Lalu ngena duku orang nya. Udah ku aku ke benung rian tadi udah ku ira datai tekinding-kinding bebai ke sangkuh duku. Nya ngena tupi aaa nama nya burung kenyalang. Lanjang. Au. Enda ga ika duduk jauh peda aku. Tang iya tang iya datai. Datai. Au. Au lagi aku. Nyau bisi chapan nemu ke chapan ku. Ah chapan. Ha kena nampi. Au. Simpan ku dia piring anu iya piring. Piring ngangau iya. Au. Piring ngumbai iya. Duku simpan ku dia. Datai ba tanju empai ku tanju dia aku ka tu mene. Nganti iya. Au. Enda ga lama laban iya sigi semak neh. Ninga orang manjung ku din kening ka ku. Nadai meda orang ka menyana deh mena ayah-ayah nya aja peda. Lebih kiya tang nadai darah neh. Nama nya unang unang nibung nya duri iya lah. Aya ke bisi lebuh dia. Ba ku bisi 20 iti. Nya aja. Duri nibung nya. Au. Wei. Lebuh ba chapan nya tadi nya. Ya. Aku enda ngentam. Duku simpan ku chapan aja. Hmm. Tumbuh ta duri nibung nya tumbuh ta bisi ba dia. Ah bisi ba dia. Udah nya ke? Ah udah nya Mimpi aku. Nyadi ari keia baka tu madi enti orang nak bebunuh aku utai tadi enti enda ulih ngemedih ke kami. Ku mimpi. Oh iya, ti enda bebunuh ke baka jelu manuk enggau babi. Au, aku enda ulih ngemedih ke sida iya. Au. Sida iya ulih munuh aku. Nai. Nama nya kenya da kai. Nama nya sida ulih munuh nuan da kai. Laban enda chukup keras nya neh. Sida enggai bunuh ka ngapa laban nadai kira nadai terabai tuah lah te. Au. Nya reti tadi lebuh nuan ngangau sida iya utai nya mesti ka chukup neh. Ah mesti ka chukup. Aaa sekali orang buyu bejit batih kita nya. Buyu nama? Batih bejit. Orang nyebut bejit bisi bejit batih bisi. Jelu jelu ah jelu jelu, jelu bejit. Au. Ah ya ya. Nya baka nya meh enda tau idup anak. Asal ku sebelah anak iya udah nadai siku idup. Aku ipar ku empu nya. Iya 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 beranak dua tiga bulan mati. Ah. Sebelah siku mati. Ah mati mati mega. Apu. Nyadi ipar ku nya diatu ba Mukah din sibu. Oh. Ah udah nya baru aku duduk ba luar ke nya ba tanju. Hmm. Nyaga kami rumah panjai tangga kediri tu pintu siti tangga kediri ke nya. Nengah ku duduk dia nyau kira pukul sebelas malam peda ku mensia te regau regau niki tanggai nya. Sapa menya ngangau ke aku sapa kita nya nadai munyi enda nimbal aku. Antu tu kati ku din. Ambi aku iya ke nadai duku luar dia kayu kayu api kita nya. Pegai ku kayu api meh mesai tu. Lalu ku dia iya lalu munyi aku dia prrrr ku iya munyi. Lari ku baruh rumah ke nya lalu keluar. Ari nya ku cherita ngagai bala nembiak. Enti kita ka makai jelu nya bisi ba pun getah enda jauh ari rumah kitai tu. Enti kita udah nyemerai ai sekali aaa temu kita dia iya. Bangkai iya. Au enda enda mati iya. Enda mati. Au tapi iya nulih angkat. Nulih oh nulih angkat agi. Aa nulih angkat agi. Lebuh udah palu pegau. Mina ka pusin ke nya aja iya. Oh. Enti jelu ke udah chunto lah chunto baka jelu tadi udah kena buyu laki ne tau kitai makai jelu nya kini. Chunto ka aku baka enturun nya tadi udah udah masuk ka antu nyadi buyu tau kitai makai nya. Abih empa sida. Aku aja enggai. Pia. Au. Nadai ngawa kitai nya kini. Nadai. Au. Aku lebuh ke enggai makai ngenang ke udah nyadi mensia. Au. Nyadi orang bukai ka. Keterubah sida ngidup meh nya. Buyuk kijang da ke? Aa buyuk kijang satu deh mati. Tu ke mayuh mat nyadi neh buyuk kijang neh. Au. Nya mayuh dinga aku. Nya mentua aku empu. Nah sigi mentua amai. Laban kitai enti agi iya ga mentua nyau lalu lembau ga tua cherita anu siti nya. Madi iya ngasai ke nempu. Ngalah amai. Aa ka penda ubat tapi pekerah ku nya tadi besai. Aa tajau ku enggai mit. Laban nuan tadi ngadu ke buyu kijang nya pengeras nya tajau neh. Ya tajau besai tajau. Ya mentua aku ngi mentua mamai. Mentua mamai. Ba dini nuan ngadu ke suba ke? Au menua aku din. Ketugau. Au dai Ketungau. Pai lama ku dia lalu datai kijang nya kami ku udah miring tadi. Datai kijang. Kitu deh ibu ko aku kangau ku. Ngelala deh nya mensia nya. Nadai ku meda iya ku iya nadai. Nya meh ke buyu deh aku nya ngasuh deh gila-gila ke nya. Iya enda mati anak enda mati tapi iya sut. Nah. Au nya baru ku madah ga iya. Atu bunuh aku laki dik sadak duai dik aku. Ka pun enda sadak laban mati. Iya udah laki dik aku. Anyap pantap aku. Iya jauh enda mati enda semak. Oh ulih ulih kena pantap. Ulih. Ulih. Tang anak mati dia. Anak mati dia kira ka 200 meter bisi ah. Endur mati. Iya pantap ku kena pantap ku ditu pantap ku punggung kaki iya pantap aku. Laban iya ka ngelaban ne. Iya ke datai tu nyadi mensia iya neh. Nyadi mensia. Tua nyu nampung jaku tu baru tadi laki tu. Au. Ukai enda tadi nuan madah aaa bebunuh buyu kijang. Ya. Pengudah bebunuh buyu kijang entua tu nah. Entua tadi. Keni ke gaya iya daki? Nyu manah iya? Au manah. Tang pemanah iya tadi laban pekerah nya kurang siti. Nama nama pengur uhh kurang iya? Uhh nadai duit satu sen. Iya satu sen ke mirah nya. Oh. Uhh kurang siti nya aja. Uhh empai lama ne tadi mati anak iya. Uhh. Anak iya nyu tuai anak iya. Oh, iya ke kena buyu kijang nya tadi bisi anak seduai ke ni? Ah bisi mayuh anak. Mayuh. Nya kena nyadi nya? Eh nyadi idup? Eh idup. Idup? Au. Uhh. Pia. Ne ngenang ke cerita nya. Mati anak iya. Mati anak iya, iya lalu madah agi aku, Tu bisi hal berat sehari tu, ku iya. Mati anak ku tu, bisi hal berat. Nama deh ibu aku, au lagi mende meda iya enda ku cerita agi deh. Ku iya madah ke aku. Iya ka kami benung sengai ke anak ne tadi, ari siti nyukat da kubur ke ti. Iya lalu duduk ngerimbai sentubung anak iya. Duduk ngerimbai nya. Makai pinang tudah uhh ibu nyin tadi. Tepeda abis pinang ari nyawa iya, iya lalu batung. Batung lalu tuntang enda padah kediri empu. Luput. Mati. Mati. Au terus mati. Sertai enggau anak ne tadi. Madah ngagai bala anak ke agi idup aku. Ari nya aku kurang pekara siti duit satu sen enda beri agai aku. Au nya ketegal iya mati tadi. Au. Penting endar pengeras tu mesti ka penuh ne Ah mesti ka penuh ti tu tua bebunuh buyu. Tajau tu udah beri iya tang mina duit satu sen kona mirah nya aja enda beri iya. Au. Bisa mai ne. Bisa. Keni nya tadi? Intu anak intu iya meh nya? Au, setai. Uhh kasih amai. Taun kemaya nya ti? Aaa taun 2001. 2001. Au. Mayuh mayuh baka buyu tu ake. Bisi kini bida seraya sapa ke bisa agi sapa ke nganu agi ku nya. Aya ke bisa mai buyu tu tadi uhh buyu ular. Buyu ular? Uhh ular naga enggau Enda kala ku ninga. Enggau ular nya nama nabau ku orang uhh raja sawa ke besai. Buyu buyu nabau. Au. Enda kala ku ninga nya keni ke nya nya ke. Nyadi buyu ne bau tu tadi udu ngasuh ira bila enda ulih ubat. Indu lelaki? Anak milih indu. Nadai milih neh. Tetap ulih dibuyu iya magang. Au. Gila enda ulih ubat? Enda ulih ubat. Mati. Mati. Baka kita ke manang tu enda bulih ngubat buyu nabau nya ke? Aaa ulih tapi ngidup ke iya enda lama. Enti nyema iya mati minggu tu deh kami ulih nyambung tadi enggai minggu siti. Ooh. Au. Iya. Kala kala nyadi nya neh. Ah kala. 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 Buyuk nabau, buyuk ular tadi. Au buyuk ular naga tu tadi iya ka enti iya udah nunang mai udah bisi enti bisi anak sigi ne ulih uban. Enti iya bedau anak sigi ulih uban. Enti iya nunang indu dara sigi enda ulih uban. Haa laban iya enda milih deh indu dara ka bini orang ka. Anak agi enti udah bisi anak. Aya. Oh enti bedau bisi anak agi ulih ubat. Ulih ubat. Enti udah bisi anak enda ulih ubat. Enda ulih ubat. Oh nya nyadi nya tadi mina buyu ular aja tadi neh. Au. Laban nya baka tu enda ulih ubat. Enti anak iya ngulan tadi nyau dara sigi mati. Enti anak iya laki nyau bujang mati meh nya. Indai iya mati. Oh indai iya mati ukai anak iya. Ukai. Anak iya idup meh nya. Idup aba anak aduan tadi mesti tibun naga dua ular nya. Anak enggau ular tadi. Reti nya maya iya idup begulai ngan indai iya maya mati pulai ke naga kin. Ya. Baru nemu aku. Kala nyadi kini ti? Kala. Kala nyadi. Kala nyadi. Kala nuan ngubat nya ti? Kala. Tak enda ulih ubat neh. Enda ulih. Labai bisi anak enggau ular nya tadi. Au. Reti tadi, iya ke buyuk paling bisa tu, buyuk ular naga enggau nabau. Au. Siti agi paling bisa, buyuk antu sebayan. Buyuk antu sebayan? Au, nemu buyuk ga antu sebayan. Nah kala ku ninga ke ni nya ke? Aku enda meh nemu reti iya tau nguyuk utai tang aku udah ngubat iya. Udah ngubat iya. Au. Ngan sigi antu sebayan nya tadi nyadi kita nyadi idup baru. Idup baru. Au. Sep eh ni ke idup nya? Au orang ke orang ke udah mati tu tadi. Baka aku tu udah mati tapi ku buyuk orang ke agi idup ba menua. Idup nya tadi? Idup baru aku. Uhh. Buyu antu sebaya. Au. Keni nuan ngintu nya suba da ke. Aku Orang ni kena nya? Ha? Orang ni kala kena nya suba? Ya menua kami Indonesia selalu kena. Oh ketugau nya neh. Au. Ha ngintu nya tadi. Anya mayuh pekerah. Manok mesti tujuh iko. Pengkeras. Au. Manok indu laki? Anak milih indu. Asai iya manuk tujuh iku. Au ukai pengkerah bai ku pulai nya bunuh dia. Oh ya kena ngangau ke. Au. Manuk tujuh iku. Au babi nemu dik ka orang nyebut nya tadi serenti besai ari pala. Nya babi besai pala bisi lungga iya. Tiap iya bisi lungga nempau nya. Oh ya ya ya. Serenti besai. Berapa iku nya ke? Siku. Siku. Nyadi piring tu tadi mayuh piring nya tiga kali tujuh. Tiga kali tujuh. Au. Piring kera kena ngangau ke nya nya. Ya. Buyuk sebaya nya. Au. Baru ninga. Enti nuan ba menua kitai Sarawak tu kala ninga orang kala kena buyuk sebaya nya ke? Nadai. Nadai. Menua sepik nya aja neh. Au sepik nya aja. Uhh. Aku pembaru ninga utai nya. Au. Nya orang ke selalu dubat ku menua kitai Sarawak ke enda kala. Pemedis pemedis penyakit ke dubat nuan ngelama tu ake deh. Orang ke datai datai. Bisi ke nya nyelai kini ake. Oh mayuh, mayuh nya nyelai. Ya laban aku ukai lah ngesau kerempu. Au. Aku ngubat chara manang tu tadi iya pedih laban antu semengat iya udah jauh. Aku ngubat orang kena uhh kachau kitai sama mensia lah. Au. Uhh nya lain nya aku ngena sakang sakang nya. Au. Tapi enda meh gerinti mujur tu. Mayuh kena mujur. Meda iya lama kena udah kena utai nya. Iya. Iya mayuh ga sakit empai 14 taun siku tau ubat aku. Orang Batu Niah din. 14 taun iya sakit. 14 taun udah sakit. Au. Apu. Au pernah anjung ngagai ku kiya. Enda ulih bejalai tu dah tanggung. Au. Ya soko lama lama ku ngubat iya ari pukul semilan sida datai soko pulai pukul enam setengah. Pagi eh malam nya. Au. Ubat ke dia. Pengujung iya gali tadi lalu tinduk. Dani tinduk lalu mai lalu pulai jalai kediri. Nya, alu gerai. Au. Nama medis iya da ke? Ah nya kacau kitai sama mensia lah nya. Au. Tundi kitai sama mensia. Au. Ngasuh enda ulih bejalai. Ya. 14 taun. 14 Lama taun. amai Lama. laki indu nya ke? Indu. Kasih amai neh. Pengudah iya ubat nuan tadi iya lalu ulih bejalai. Lalu ulih bejalai. Oh. Agi idup nyentuk diatu. Chunto, chunto make, chunto enti baka orang tu tadi ka beguna ke nuan berubat uhh berubat meh nya. Chunto lah. Nama sabang iya da ke. Aku leba ke ti baka ubat ngena sakang-sakang enda kala bepinta. Nyadi mayuh nama tu tadi tuan nya bepinta orang enda ngerai tadi tuan nya kira nipu orang. Nyadi perubat aku enti iya ubat baka ubat hospital aku enda ngubat iya laban iya ka dabah ku dulu. Abas dulu. Au. Enda lalu ngubat. Enda. Ya. Ti baka iya ubat uhh kena ti orang ubat kelia nguji. Ti iya ari antu tadi ari semengat dah jauh ubat kelia meh nya. Ba rumah nuan tadi nah ke. Au. Uhh. Enti penyakit hospital sigi enda ku. Uhh. Laban aku nama ti nya bisi enggau da semayang da suba selalu meda meda ke bup nya meh aku agi biak. Cikgu ku suba cikgu semayang. Pia. Au. Cikgu semayang nang suba pia ke. Au au. RC SMB? Ya RC. RC. Oh. Cikgu semayang. Diatu agi meh ku ulih nadai ngena bup. Agi ulih. Ah. Tang mata aku enda tentu terang. Au. Nyu nyu kia tetanya petu. Semadi nuan nyebut nuan cikgu semayang. Au. Okay. Keni keni ke nya keni ke diatu nuan agi ngemer agi ngemeranka semayang? Ah kurang. Kurang. Hmm. Ah, tapi nuan diatu nyu ngubat orang. Ya. Ah, ulih iya baka nya neh. Au ka penda lawan tu ari perintah mesti tua ka semayang. Ah. Hmm. Enti orang beguna ke ke pengerai. Au. Nuan ngena cara manang. Ngena cara manang. Au manah aga nya. Asai yang idup mena ke. Au. Asai enda munuh aja. Ya. Manah meh nya. Hmm. Pama ina alah sepital. Kitai mengubat ya. Kitai mayuh tulak hospital ukai siku dua. Aba ku lama ditu ari taun 93 nyentuk ke diatu. Hmm, tu taun aku ada. Ah, pelaba aku 30 iku bisi tulak di hospital. Baik agi nuan. Au. Gerai Siku ja, siku ja mati. Siku ja mati. Au, orang pemai. Nama pemedih ya? Ya datai ba aku dia, ti udah ubat aku mutah ya, maksud indu lipan. Ari nyawa ya. Ari nyawa ya, ba iya mutah. Datai rumah tadi mutah darah lalu nyau. Hmm. Nya akai mene anda enda ke bisi yang deh. Ah bisi, bisi. Tak temu nama yang ngedek akai. Ah. Tak padah sida ya nama yang ngedek. Yang ku nya enda ulih. Ah enda ulih awak. Ah. Nang awak ti nulih ke. Kati ti baka kitai baka kai enda batau tau enda bantai akai. Ah tau. Baka utai ke engkah da pejari ku sehari nya tau engkah pejari. Ah tau. Au tau nya. Ulih. Ah nadai ditu baruh din. Au nang awak lagi ngambi. Au. Hmm. Baka nuan ke nyadi manang tu nang sigi dituduh ka antu nah ke nya ya. Au sigi antu madah ka ku. Antu bemimpi dulu. Au. Au. Nya aku enda muai utai nya tadi last aku bebuai ku tadi asuh ne mimpi ngambi taring. Taring enda tai babi. Enda meh ku nemu taring ninchin ba Batang Pinang. Oh mimpi neh. Au malam pema enda ambi aku. Amai bisi dia iya neh. Mala bedau. Bedau. Mala kedua enda ku ngambi lebuh aku sigi enggai menang. Malam tiga alu salah jaku sida agi ku. Nuan ti enda ngambi tu gila ke. Nai. Au. Atau pantang orang kenya sekali. Au. Jalai ku musin belakang rumah pengen tadi. Mending ku Batang Pinang amai bisi taring ninchin ke nya. Ba Batang Pinang nya. Au. Bisi, bisi. Oh, nyadi taring ke lekat ba Batang Pinang nya, nya ke mimpi nuan tiga malam nya neh. Ya. Dasuh orang tambi nuan. Dasuh ambi. Apu, nyentuk mai mimpi nah ke. Nyentuk. Nya keterubah nuan lalu nyadi manang suba. Au. Laban nya udah nama nya jaku sida enti udah berentak amai enti nya buai nuan gila. Ambi aku nya gila meh aku tanya deh bala anak aku baruh. Ke mula keterubah nuan bulih nya suba. Au. Seminggu aku enda tinduk. Nama aku. Siang malam enda tinduk. Makai kurang meh aku. Turang meri seperiuk nya abih nya tu enda ambi ira baru. Makai. Au. Pama makai, makai mamai nya. Ya, turang enda meri aku sigi enda makai. Oh. Enda nemu minta makai. Nadai. Gila masuk reti tadi. Seminggu nya gila pengudah ngambi taring ba pinang nya tadi. Ha. Ah. Dah nya ke? Dah nya aku gila tadi ku di. Nadai begulai enggau orang tuai. Begulai enggau nembiak mit ba baruh rumah ya ba rumah kami begantung. Agi ba menua Ketugau nya nya? Au. Ah ya, enggau lama nya. Aa dah nya duit ti ke nyelai maya aku gila. Enti orang mandok kopi agi satu mita aku nemu orang mandok kopi. Akin ne minta kopi ku bisi orang mandok kopi dia. Bila sano ku bisi dia. Abah rekia meh bisi. Enda nya siti buah kelapa enti nyema dia nukuk kelapa ditu enda. Aaa temu aku baka enggau kopi yen tadi. Minta kin kita kelapa ku. Enti enda nemu bisi orang ngelimbai aku madah ka aku. Tang mina nuan aja ulih meda orang nya. Au dua iku ngelimbai siku ba pintu. Bajing indu nya uchu amal bajing. Indu nya tadi tiga nya. Indu. Au. Nya ke madah ke nuan aki. Au. Tang nuan aja ulih meda sida iya. Aku aja. Reti nya tadi sida nya nya ke nulung nuan eh. Au. Nya meh uchu aku enggai nyebut aaa nya tadi. Enggai nyebut ke nya aja lah. Nama aku enda nyebut, aku nyebut indu aja. Taring nya tadi nama guna nya dati? Aa nya kena pemanang nya. Au kena nuan ngubat orang nya neh. Au. Dipulai ke pemanah ya. Ya. Neh nuan ke gila seminggu nya baka ni tau gerai daki? Tak gerai ke diri aku ke miri kitu lu gerai. Pia. Au tungkat ku niki bukit dah nurun bukit tungkat nadai agi buai ku nya gerai. Oh. Iya. Reti nya tadi tu ari taun 1993 sampai diatu nya. Nang sigi ngemeranka pengawa ngubat orang mene ke nang. Au ngubat orang Kena last aku kerja tadi taun 99. Kerja ke dini, kerja dini nya ke? Ah kerja enggau JKR. JKR ba Sarawak tu? Au. Oh. Badu nya suba nama pengawa gaya nuan aka? Nadai enda laban ku enda ulih gawa, siku ngambi, siku ngambi, siku datai telefon. Oh. Ah enda ulih gawa. Lalu manang meh nya? Au, nyentuk ke diatu nadai gawa. Keni keni kami ke ngangau ke nake. Manang manang sapa tarai ke? Aaa nitih ke nama ku nya enda tau sebut laban iyang ku nya tadi. Iyang. Tau. Tang nama nama amai nuan tau sebut? Ah tau. Angking anak siga. Reti tadi. Manang angking meh kami ngangau ke nuan ake? Au. Manang angking. Ya. Aaa Laban tua tu ngerekod deh, aku ngerakam deh. Andai kata enti baka sida ke meda tua diatu, meda tua berandau tu, enti sida iya ka beguna ke nuan, sida iya ulih datai ke Miri betemu ngan nuan ake. Andai chunto lo enti baka sida tu tadi ka ngambi nuan ke menua baka Bintulu, Sibu, Kuching ulih ke ake? Ulih. Ulih. Enti enti baka nya bisi telefon nuan ake? Bisi. Enti baka nya. Aku nyimpan nombor telefon nuan ba video tua ila au. Barang sapa sida ka beguna ke nuan. Ida iya call whatsapp nuan. Ulih whatsapp naka neh? Ulih. Tau tau bejaku. Jaku macha ulih lah. Ulih macha mina mata aku aja. Nya maya bejaku telefon sekali meh ake neh.